Sanibonani molweni, ndanamkela kweSCTV ngesiXhosa. Iqhubekile ke incoko kaMthombeni noMakhumalo ethi ufuna ukulungisa i-confusion engathi ikhona. Kodwa mna xa ndiyibona le confusion ikhona kubo bobayi-2, khona ongazaziyo uba watshata nini apha. Ethi ke kumntu owayemamele into wawuyitsho uyazibuza uba ngubani wafika kuqala phakathi kwakho nobayeni. uMakhumalo ke uthi ekuhlaleni eMzumbe. Udade uthi ke masithi kwimpilo yam. So uMakhumalo ume ngelithi yena ufike kuqala ekuhlaleni eMzumbe, not that ufike kuqala kumseleko, okay? uThobile ke uthe bengayilindelanga le topic yena ngoba besekwitrip and akazi uba yintoni le kufuneka ithethwe ngoba yena wayethetha inyani and akazi ukuba le clarity idingwa ngubani kangaka. So ke uthi yena into ayaziyo kukuba uMayeni uyamazi eyi-girlfriend ngoba bakhe bathi ukufeyisana kancinci, and uthi uMayeni wayengekabi ngumfazi ngelo xesha. uMthombeni uzamile ukucacisa ukuba uMayeni wayeyi-girlfriend yam, then sohlukana ndathatha uMacele ndamenza unkosikazi. Kuthe kusebhizi ngoMacele ndathatha uMasawule ndanamakhosikazi ayi-2 ndayolanda uMayeni, but zange ndiqale ngokulobola. Uthi ke uMakhumalo xa ingenelela, ewe wena waqhubeka ke ngoku uMayeni wayi-girlfriend wavuma kuMthombeni ethi then ndabona wena waba yi-girlfriend. Kwaba nguMangwabe naye waba yi-girlfriend. Ndabe sendiqala iprocess yolobola uMayeni ukhona as a girlfriend. uMakhumalo uthe okay, andiyazi ke mna ke leyo into. Wathi udade ngele xesha ndikuloo process yokulobola uMayeni kwakungekho mntu uhlalayo eMzumbe as inkosikazi. Abesele ethi ke ndathetha noMasawule. uMasawule kwanguye oza ne-idea yokuba masithathe wena ibe nguwe ozozohlala eMzumbe. So uthathwe wayohlala eMzumbe, mhlawumbi wayengekalotyolwa kuThobile ehlala eMzumbe, but leyo part yeyona part ayibaleka kakhulu, into yoba yena wayohlala eMzumbe engalotyolwanga. Okay, sizova ke into yoba yena walotyolwa nini xa wayehlale eMzumbe uMayeni engekafiki, which means uThobile uhlale kuqala eMzumbe eyintombi engekalotyolwa. I-idea kaMasawule noMthombeni leyo. uThobile ke uthe akazuyiphika yonke le nto ayitshoyo, but yena into ayaziyo kukuba azange ayohlala eMzumbe eyi-girlfriend. uMayeni efika eMzumbe ufika eyi-girlfriend, wawufika naye ndikhona and sasingabonani ngoba I was also a girlfriend ngelo xesha. So babefika bobayi-2 bezintombi, laa nto kuthiwa kukutaka, babetaka but betakela eMzumbe bengabonani bobayi-2. So utsho loo phathi ke. So uthi ke yena uhlale eMzumbe ngeli xesha eyolungiselela uMayeni, sele endile yena, selotyoliwe, sezise nombondo, kodwa uMayeni ubeqhubeka afike noMseleku eyi-girlfriend before uMseleku amlobole. So umile kweloba yena ulobole uMayeni ekhona, kodwa ke uyilungisile leyo uMseleku ethi no, ubungekalotyolwa ngexesha ndifika noMayeni. uThobile uvume kweli lithi yes, bendingalotyolwanga ngeli xesha efika, not ndimlungiselela umtshato. Baphikisene ke until uMseleku athi achaze kwi-diary session uba yena utshate noMayeni ngo-2007 ngoJuni inyanga. Loo nto ithi walotyolwa before that, ngoba uMakhumalo uthi ndimlobole ngo-2009. Qale wangqinisisa kwalapha kuba kwakungu-2008 okanye 2009, watsho kuMakhumalo naye into yoba kwakungu-2009 nge-21st kaFebruwari. So uMayeni ulotyolwe before atshate ngo-2007 ngoJuni. uThobile ulotyolwe ngo-2009. So ngomphi ofike kuqala, umntu seyozikhela ke zakhe. So uthi ke ngoku emveni koko ndabe sendilobola uMangwabe kwangonyaka oyi-1. uMseleku uthi wena uMayeni umlungiselele sisisa umbondo kowabo. Uthi uThobile no, wayezisa umbondo kwaMseleku. Uthi udade no,
akaqalanga ngokuzisa umbondo, siqale sayokombathisa kowabo. From ekombathiseni wazisa umbondo kwaMseliko. Uthi ke uMakhumalo loo nto ithi ke mna njenguMakhumalo ndasendendile ngelo xesha, ilobolo yayiseyikhutshiwe. Uthi andiyanga kulomayeni ndingalotyolwanga, ndiye mna kulomayeni sendilotyoliwe, nabe nina nitshata nihamba ngesilahla esimhlophe. So uthi ke uThobile eyona part emenza lost yile part yoba kuthiwe umtshato wenzeka yena engikendi, because yena uyazikhumbula uba umtshato wenziwe okaMayeni yena sele elotyoliwe, wasele endile. uMakhumalo ke uthe ininzi into ekwesi story and akafuni ukuphinda akowutwe kuthiwa yena wathi. Uthe qha into ayaziyo and nangayitsho kukuba yonke into awayitshilo ngelaa xesha wayitsho ngalo iyinyani. Umseleko uthe ke i-issue apha yile yoba uvela ngathi wena uthi ufike kuqala kunoMayeni, ndifuna silungise leyo part. So uye wathi ke into kwi-direction ke into ye-positions esithenjini is-serious kakhulu. Thobile ke ebenayo kwindawo ke bomba unokulwanyana ethi into endingayifuniyo kukuba sibe confused apha, siconfuswa kukuba omnye umntu one-interests zakhe and ongumntu othanda uMayeni kunam or unguTeam Mayeni. Ethi andifuni uba singene ngaloo ndlela, ndirhalela ukuva kuwe wena Mthombeni wevani. Ndake ndatsho na uba mna ndaba inkosikazi kuqala kunoMayeni? Uthi zange ndatsho ngoba andazi kwenzekani. So uThobile ikhona i-confusion ekhoyo apha, ndiyazi nam, kodwa uthi yonke into eyenzeke ekhona yena angayichaza, which is uchaza le part yokuthi waye emtshatweni evele sele endile. Yile ndathi ke angayichaza yonke into eyenzeke ekhona, but ixesha ingathi liyamconfuse uba kwakunini. Umseleki ke uthe le nto i-dangerous xa sele eyi-analyzer yena. uThobile usicreatele i-confusion e-unnecessary and uthi uyaqala uMakhumalo ukwenza into etricky ngale ndlela and uthi yena aka-understand uba wenzela uba kuthini. Asazi ke kodwa ke thina ngokubona kwethu wenzela into bibe ngathi vele ufike kuqala kunoMayeni. Siyayi-understand part uMayeni waye-girlfriend kuqala, but xa etshate ngo-2007 uMayeni yena elotyolwe ngo-2009 ngubani ofike kuqala? Yintoni imconfusayo eminyakeni uThobile? Kwenzeka ntoni between uThobile noMayeni? uMayeni uyasikweleta bethu, funeka naye akeze azosichazela uba yena wafika nini, ngoba ininzi into ephakathi kwabo bobayi-two. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, sikhomente. Bye.